Merhaba arkadaşlar, ben Rabia. Kolombiya'dan hepinize sevgiler. Ben buraya geçen Ocak ayının ortalarında geldim. Yaklaşık bir senedir buradayım yani. Bu zamana kadar herhangi bir YouTube kanalı ya da bir blog açmayı hiç düşünmedim ama buraya gelen arkadaşlar, bana ulaşan gezginler sürekli Kolombiya ile alakalı çok fazla bilgi bulamadıklarından yakındılar. Ben de bundan dolayı artık bir şeyler yapmam gerektiğini düşünüp yeni bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Umarım keyif alırsınız. Öncelikle ben kimim? Ben öğretmenim. Bu kimlikle tanınmak açıkçası beni çok mutlu ediyor. Ben buraya bir kurum aracılığıyla geldim. Bu kurum benim buraya gelmemde yardımcı oldu. Normalde Türk vatandaşı olarak Kolombiya için vize almanıza gerek yok. 6 aya kadar her 3 ayda bir giriş çıkış yapmak kaydıyla Kolombiya'da turist olarak gezebiliyorsunuz. Vizeye ihtiyacınız yok. Ancak ben buraya çalışan olarak geldiğim için vize başvurusu yapmak zorundaydım ve başvurduğum kurum bana bu belgeleri sağladı. O yüzden çok rahatlıkla, hatta bir günde elektronik olarak aldım. Herhangi bir yere gitmeme de gerek kalmadı. Ben neden peki buraya geldim? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Normalde ben bu arada 30 yaşındayım. Bahsettiğim programda da detaylı bilgi isterseniz daha sonra paylaşırım sizinle de. 18-30 yaş arasında herkesin başvurabildiği bir program. Herkes az derken üniversite mezunu olmanız gerekiyor ve bence belli bir dil seviyesinde de olmanız gerekiyor. Çünkü çalışan olarak gidiyorsunuz. Çalışan dediğim bu aslında bir internship. Internship yani stajyerlik. Gönüllü olarak da gidebilirdiniz ama gönüllü olduğunuz zaman herhangi bir ücret almıyorsunuz. Kalacak yerinizi ve yemeğinizi karşılıyor kurum. Ben stajyer olarak gelmeyi tercih ettim. Çünkü maaş alabilme durumum vardı. Bu yolla bu Bruno. Bruno şu an ben video çekiyorum ya, burada böyle bir olaylar oluyor diye sağa sola atlayıp benim konuşmamı böldü. Bruno'cum. Neyse. Bahsettiğim gibi ben programa başvurdum. Programa başvurduktan sonra bir eleme sürecinden geçtim. Belli mülakatlar yapıldı. Ben buraya geldim. Aslında bunun önce ben Hindistan'a gitmek istiyordum. Hedefimde Hindistan vardı ancak vize alamadım. Nasip burasıymış, öyle diyelim. 2 hafta içerisinde biletlerim, her şeyim tamamlandı ve ben buraya gelmeye karar verdim. Bunun öncesinde ben ne yapıyordum? Ben özel bir kurumda öğretmenlik yapıyordum. Bu bahsettiğim süreç benim için de kolay olmadı, bu kararı almak. Ben de 30 yaşındayım. Programa başvurduğumda 29 yaşındaydım. Biraz acele etmek istedim. Yani yaşım 30'a geliyordu ve bu zamana kadar aslında birçok şey yapmıştım. Ama daha fazla ne yapabilirim düşüncesiyle hep bir arayış içine girdim. Niyetim kendimi her zaman daha fazla yetiştirmekti. Daha fazla geliştirmekti. Daha sonra ben buraya geldim. Ertesi gün zaten işe başladım. Bir international, uluslararası bir okulda, çift dille eğitim veren bir okulda matematik öğretmeye başladım. Zaten bu benim işim. Yüksek lisansımı tamamladım. Halihazırda şu an doktorama devam ediyorum. Uzaktan yürütüyorum şu anda. Tabii kolay olmuyor. Ben işte buraya geldim çünkü eğitimle alakalı araştırmalar yapmak istiyorum. O yüzden bu kanalda buradaki eğitimle alakalı bilgileri yer yer sizinle paylaşacağım. Onun dışında burada edindiğim deneyim, dediğim gibi yaklaşık bir senedir buradayım ben. Hatta birçok insan artık benim Bogotalı olduğumu söylüyor, buna inanıyorlar. Çünkü artık her yeri karış karış biliyorum. Hatta burada yaşayandan belki daha iyi biliyorum. Çünkü çok fazla gezdim. Daha doğrusu gelen insanlarla çok gezdim. Couchsurfing diye bir program kullanıyorum. Onun da linkini bırakırım. Bu program sayesinde bir sürü insanla tanıştım. O insanlarla tanışırken aynı zamanda kendim bilmiyordum şehri. Onlarla birlikte geze geze öğrendim. Daha sonrasında tek başıma da gezdiğim oldu. Ya nerede ne var, yerel ne yenir, neresi gezilir. Biraz daha hatta popüler bilinenlerin dışında
Aslında çok daha fazla şey öğrendim. O yüzden biraz dediğim gibi bana lokal olarak bakıyorlar burada. Zaten tip olarak da biri Kolombiyalıya benzetiyorlar. Ben herkes İspanyolca konuşuyor. İspanyolca demişken, şimdi ben İspanyolca biliyor muydum buraya geldiğimde? Hayır. Sıfır. Yani hiçbir şekilde. Zaten hatta bu zamana kadar bile bir kere kitap açmışlığım yok. Hiçbir şekilde bu dili öğrenmek için ben çaba sarf etmedim. Çünkü bunu yaşayarak daha kolay öğrenirim düşüncesiyle kulak dolgunluğu. Zaten burada İngilizce konuşan bulmak gerçekten çok zor. Hadi Bogota'da başkent bulabiliyorsunuz bir şekilde. Ama diğer şehirlerde gezilerimde mesela hiç kimse İngilizce bilmiyordu. Bu tabii benim bilmemem dezavantaj. Ama ben derslerimi zaten İngilizce anlatıyordum. Bana nerede lazımdı İspanyolca? Sokakta lazımdı. İhtiyacını hissettiğim oldu mu? Evet oldu. Hasta olduğum zamanlar oldu. Hastaneye gittiğim zamanlar oldu. Maalesef İngilizce bilen ne doktor ne hemşire bulabildim. Bu durumlarda İspanyolcanın yokluğunu gerçekten çok hissettim. Şimdi ne durumda derseniz İspanyolcam, tabii neredeyse bir sene olmuş, çok iyidir, süperdir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Hayır, kesinlikle bir şey öğrenmek için, herhangi bir şey öğrenmek için muhakkak ona vakit ayırmak lazım, çalışmak lazım. Ben şu an çok iyi derecede anlıyorum. Herkes öyle söylüyor. Çünkü kulak dolgunluğu, sürekli buradayım, herkes İspanyolca konuşuyor. İster istemez bütün bilgileri alıyorum. O yüzden çok iyi derecede anlıyorum. Konuşma nasıl derseniz basit düzeyde, yani çok iyi bir atıyorum ders anlatacak şekilde İspanyolca konuşamam. Ama günlük işlerimi halledecek şekilde İspanyolca konuşabiliyorum. Bu konuda bir sıkıntı yok. Bunun dışında umarım keyifli bir YouTube kanalı olur. Çünkü benim aklımda çok fazla şey var aslında sizinle paylaşmak istediğim. Düşününce yani yaklaşık bir sene, çok büyük bir zaman dilimi. Ben burada neler öğrendim, neler yaptım, nereleri gezdim. Aslında bunların hepsi benim elimde var. Sadece paylaşılmayı bekliyor. Yer yer zaman zaman sizinle paylaşacağım. Umarım keyif alırsınız. Onun dışında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler olursa lütfen yorum olarak bırakın. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bunun dışında Instagram üzerinden ben insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Onun linkini de bırakacağım. Bu arada asıl ulaşmak istediğim öğretmenler. Bu kısım çok önemli. Çünkü ben buraya bir öğretmen olarak geldim ve gezmek benim için ikinci planda. Önceliğim gezmek değil. Önceliğim araştırma yapmak. Ben burada insanlarla bir araya geldiğimde sürekli sorular soruyorum. Sürekli eğitim hakkında bilgi almaya çalışıyorum. Yer yer kendi başıma okullarla görüşüp, öğretmenlerle konuşup fikirlerini alıyorum sistem hakkında. Kolombiya'nın eğitim sistemi bizden çok mu iyi? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil ama buradaki eğitim sistemi gerçekten Türkiye'deki eğitim sisteminden farklı. Farklı olması iyi olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Burada çok fazla eğitimle alakalı problemler var. Ama araştırma alanı geniş. Çünkü burada biraz özel okulculuk daha çok yaygın. Devlet üniversite ya da devlet okullarına nazaran çok daha yaygın. Ve araştırmak için çok fazla veri elde edebiliyorsunuz. Bu kısım benim için çok değerli. Bundan dolayı Kolombiya'da bulunma süremi hatta biraz daha uzattım. Bir süre daha buralardayım. Bahsettiğim gibi ben aslında öğretmenlere ulaşmaya çalışıyorum. Yani öğretmenle istiyorum ki, bakın öğretmenler, bir yere gitmek ya da kendini geliştirmek bu kadar zor değil. İmkanlar dahilinde aslında. Ben buraya geldiğimde sadece uçak biletimi aldım geldim. Herhangi bir parayla gelmedim ya da herhangi bir birikimim yoktu. Deneyimli, 5-6 senelik deneyimli bir öğretmenim. Ama ben buraya stajyer pozisyonunda gelmeyi, çok düşük ücretle çalışmayı kabul ettim. Bunu neden yaptım? Tabii ki kendimi geliştirmek için yaptım. Ve bunların bana ileride getirisinin çok büyük olacağına inanıyorum. O yüzden özellikle öğretmen arkadaşlarımın soruları varsa nasıl ulaşabiliriz, biz ne yapabiliriz ya da illaki bir program gerekiyor mu buraya gelmek için gibi sorularına cevap verebilirim. Biraz onlara örnek, gençlere de aynı şekilde
öğrencilerim için de geçerli. Onların vizyonunu değiştirmek, hayata biraz daha farklı bakış açısıyla bakmak için elimizdekilerin kıymetini, yapabileceklerimizin farkında olmak için aslında ben insanlara sesimi duyurmaya çalışıyorum. Umarım birlikte keyifli vakit geçiririz. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim ilk videom. Sorularınız varsa bekliyorum. Hoşça kalın.